Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Maulanon, mabugnaw nga kaagahon sa aton mga tagpalamati, gabo-bo ng ulan. Hindi man katingalahan, bulan sang Hunyo, maulanon gid man, plus mabagyuhon pa nga mga binulan. Ang iban nga barikotot pa, sa ila sininahamtangan, ang iban nagpadulong na sa nagkalain-lain nga mga merkado dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Anano naman nga mga impormasyon, sitwasyon ang madulong sang aton patrol sini nga kaagahon. Oy, salamat sa Diyos, biyernes na, kadasig sang lakat sang panahon, pizza edisin na. Aber, pasudlon ta ang sitwasyon nga balita sa ngaton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Okay, ginakontak pa, wala pa makasulod si Aksyon Alvin sa aton special communication. Abi ko anday kon si Aksyon Eden karon nga kaagahon. Wala sa schedule, Friday. Sige, si Aksyon Alvin ko ang nagalambiyong subong sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Anano naman ang madulong nga balita ni Aksyon Alvin karon nga kaagahon. Matulutugnaw ang kaagahon, balo ka mo sining matugnaw nga kaagahon, daw kanamit no, ng luto kablasang linaga. Inaga mo, pusdakan mo sang batuan nga mauluas. No? Daw ka namit, higop sabaw karong nga kagahon. Ara na, ang aton patrol, nakastandby na si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Ang patrol ari diri sa area sa Bagsakan sa Barangay Puruksibukao, Barangay Banago. Ang kunti sa mga market reports nato Aksyon Fred, masamig ginapamangkot presyo sang isda. Kung ara nag-gauge sa tagsa ka mga merkado, pero diferensya, dako ang diferensya kung ari ka diri sa area sang Bagsakan sa Sibukao, Barangay Banago, bangod ang mga isda diri Aksyon Fred. Medyo buro barato, ikumpara mo sa isdaan sa mga tagsa ka mga merkado. Kay ang kandaman diri Aksyon Fred sa tagsa ka mga merkado, medyo may patong na, pero pagdabot diriyam, although may patong, pero medyo kasarangan. Kag masarangan ang presyo sa mga isda sa area sang Bagsakan, again, diri sa area sang Sibukao, Barangay Banago. Now, sang nasiling ka na diri Aksyon Fred, ang sitwasyon sa diri sa area, damo sang tawo una diri mga isda nanari-sari nga mga isda may ari diri medyo gahod galing sa Aksyon Fred no sa sulod. May ari man diri Aksyon Fred magluwas sa mga isda, of course ang mga bumalakal nagikan man sa iban nga mga lugar diri sa syudad sang Bacolod ang ari man diri this time. And of course mga Aksyon Alvin, yes, mamangkot lang ko, kaya kundi subong may korpyo kita. May mga Yes. physical distancing kagiban pa. Kadumdum ka sa unang may mga manugbanting bala. Ini mga manugbanting, kapangumprada, pagkatapos ilibod. Nakakita ka pa nga nagalibod isda subong? Aksyon Fred, may nagalibod sang isda kung adlaw. Oo. Pero iba niya, ibang tricycle na. Ibang salakyan na. Aksyon Fred. Sa unaya galibod, ginabit-bit, gibay na tuwang-tuwang gid. Wala na, no? Oo, may tuwang-tuwang pa na Aksyon Fred mo. Subong sininga kaagahon, wala kita sa may nakitan. Pero kung adlaw, may makita man kita masami kung mag-uro adlaw na wala Aksyon Fred, nagtuwang, ginausar, yung tuwang-tuwang na Aksyon Fred, no? Ang mga nagalibot, sining aga, and ang sitwasyon diri Aksyon Fred, ang presyo gali diri kakakita yang kunti lupos ka bakal ka diri lupos sa area sang Burgos Public Market sa Tuanay mahal may sobra 200 depende sa klase kung dagko
ang presyo Action Fred sobra 200, pero kung gagmay medyo nubo man. Ang stand diri Action na Fred, ang lukos diri subong medyo nubo. Dagko ang lukos si Sir Greg Action Fred, ang iya subong available lukos kamo man kaya rin mo. Sir, si Sir Greg. Sir, pila subong ang presyo sang lukos? Ang lukos sa subong, tag 200 hasta sa 180, 170 per kilo. Pero pwede nakabakal, sir, ang style diri access ng bakal, no? Hindi kinilo pwede. Kinilo pero hindi lang magnubo sa 2 ka kilo kayo sila din. Hindi magnubo sa 2. Sir, ang kasagtad po, puro class A guro. Ang class A tag 230 ubos na. Subong ang may lakay nga medium tag 200. Isla, subong sir, ang pasayan, by the way. Ang pasayan 260 to 50 ang baklanay. Depende sa size. Sa size ang dako ginatag 280 ubos na. Ubus na ang dako, kaya. Sa sipor na ta 500 na kanil miligyan na. So, diri Area 260 to 50. ang sitwasyon ng Action Fred, no? Kay diri masulod ka, magahod mo. Kay kada sulod sang customer, ginatawag dayon. Action Alvin, Yes, Action sa Fred. bagsakan niya, ang kalabanan nga pangumprada, mga banyira na, ginatukos na isa ka banyira. Pagkatapos, dalon sa Libertad, dalon sa Burgos, dalon sa kundiin na nga palapala, no? Kaya kadako Yes. sa diferensya mong pinsarabla, magsiling kang kasag, ginabaligya dila sa bagsakan 250, pag-abot sa merkado 300, sobra na. So may ganansya, sobra 50 na. Kay Yes, kadlagko sa mga ganansya mo. Pero kung mag-sintro ka sa bagsakan, pag-abot mo sa Libertad o Burgos man, ganansyahan man na. Kung ang isda gabili 200, pag-abot na sa bagsakan, galabot na sa 180, 300, dako gawa ang ganansya. Kabudlay man kung gabaligya ka karon hindi ka ganansya ko ni. May pa magtulog lang sa balay mo. Oo. Ang limit gani nila, kung mabakal ka diri, limit ka lang minimum of 2 kilos, enough. O hindi ka nakabakal, Action Alvin, sang tadyutay kay wholesale na da mo. Oo. Oo. Dus kuan ni Action Fred, no? Hindi gagigil ka bakal kuan kay wholesale nimo. Sir, may mga kapangumra man sa imo, sir, kada boxes na. May ara kada boxes. Oo. Depende sa unod. Oo. Subong, sir, ang available bukaw-bukaw tagpila subong. Ang bukaw-bukaw tag 250 pero baklanay 220. 220. Ang dagko pero ang gagmay lain naman presyo. Ano naman ang presyo? Available man subong diriya ang bulaw. Ang bulaw tatag 180 hasta 160. Kaya, sir, kung by boxes, sir, kung ano man ginatawag nila, tagpila na kada box. Kada box depende sa quality kag sa sizes yaman. Oo. Ang mga bangro, sir, di na by the way, di na rin ang aton mga isda. Ang dire may Tagasagay, Victoria, Cadiz, Inobaan, Sipalay, Mamaylan, Agisan, ay Iloilo. Bali na para pambot na, sir. Pambot na ni, o kung may araman sila fish carrier. May fish carrier, ginaruro sang taga Iloilo. Okay. Sir, Greg, ano apelyido? Greg Luna, mayong aga sa mga listener tada sa Action Radio. Action Fred, amigo, gini ni Toto mo. Amo ni siya, Action Fred, isa sa mga... Sir, thank you, sir. Ang sitwasyon dari Action Fred, sang padala tada Action Fred, actually, kay komoda mo tao man diri sa area, si ang gina-observe diri Action Fred is social distancing, of course. Hindi matunod. Diin kay may araman kay kagamay sang espasyo, halimbawa kung magsulod sa may isdaan, si gamay ang espasyo, si ang posibilidad nga medyo matag-import ang lawas mo, may ariman diri nga medyo dako-dako nga lugar, pero ang majority diri sa Fred hindi matunod ang social distancing. Kung social distancing ang atong kinilapatahambalan sa sininga kagahon. Pero ang mga pamakal, tigikan man sa iban nga lugar, di sir din ka pa mo nga lugar, sir? Manago. Diri man, biyahe ka.
Nabiyahe ka? Oo, gabiyahe sila action na Fred, no? Sir, ikaw mo, sir, gayon pa ka mga merkado. Biyahe ka man? Biyahe, si ma'am. Ma'am, din ka mga merkado, ma'am. Ito lang, biyahe. Di hindi na biyahe, sir. Ulsa kaya kami. Ha? Taga-ulsa kaya kami. Sagay. Nagdala lang kami isda. Deliver lang kami din. Ay, okay. So, nagdala-gali sila, sir, sa action na Fred sa isda diri sa area from Sagay. So, ano nga sitwasyon diri sa area sa barangay Banago, sa particular sa Purok, Sibukaw, barangay Banago. With action na Nani Kiraw, ang action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 bagsakan dira sa may barangay Banago. Daga pangumpra naga sa una sa wala pa sang mga korpyo, manugbanting, manugbaligya sa mga merkado, kuwaon bulo barato gawa, pag-abot sa mga merkado diri sa Bacolod, guluganan siya man. Gusto man na negosyante mo. Di karon kung negosyante ka, kung hindi ka man luyag maginansya, di nga manegosyo ka pa. Di kundi nagpaimulong ka sa balay mo, ka magpalamok, kundi mayo-ayo pa. Ay, oo. Daw ka namit panugban, mas lingkab lang kabarato sang isda sa palapala. Daw ka namit, dayon panugbaw. Nabukaw-bukaw, linga kay na. Nabukaw-bukaw nga taga 3-1, lagko nga bukaw-bukaw, isugba mo. So, sa pagkanamit, tula tupong sulusaw-saw mo sa sinamakan, bla, ga talagdak laway mo. Ang yan na nga panit, pula-pula, gawa nga tiga, pagpalos mo sa panit na unod na tanan, sos sa pagkanamit tula tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Padayon, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tub-tub. Alas 3 ang takna sa hapon, pamasyar kamuda. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pinaka-importante sa tanan, makabakal kamo sa ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Labi na gid subong nga kadelikado sa panahon bagod sang COVID-19. Likawan tayo na. Kinanglan, mabakod ang aton lawas. Ining aton Life Extension Vitamin D3 makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 kapamalatian dalasa ng COVID-19. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa kung anuman nga pamalatian kag kagaw nga mahimo pa magtapik sa aton lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 3,535 ka mga SAP beneficiaryo sa Western Visayas nagbalik sa ila na baton nga ayuda. Ay galiman. Balita Kapitolyo. Detalye sini po kay Aksyon Marlon Pinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Mayara sa nga 3,535 na kanang beneficiaryo sa nga Social Amelioration Program kon. Mayara na sa nga 3,535 ka mga beneficiaryo o kon nakabaton sa nga bulig pinansyal sa idalom sa nga SAP o kon Social Amelioration nga programa sa nga gobyerno nasyonal ang nagbalik sa nga ila sila nabaton nga kwarta matapos nga nabaluan nila nga nakabato man sila sa iban nga ayuda gikan sa iban man nga ahensya sang gobyerno. Ining kantidad ang nagabaloro sang 6,000 ka pesos. Gimpresentar ini nga datos ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn na Macapobre sa ring virtual press conference kahapon kag ini nga figures ang nagabugos sa Western Visayas. Lubos naman nga ginabi-abi ni Macapobre ining ginhimo nga pagbalik sa nga pila ka mga beneficiaryo bangod na makabig ini nga illegal kag kinahalanggid nga ibalik agud to nga ang kantidad kon kwarta ang ibalik man sa National Treasury. Nagalaon si Macapobre nga maiban pa nga mga beneficiaryo nga nakabaton man sa nga multiple SAP grants ang magbalik sang ila sa nina baton nga ayuda. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinoboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. Maayo man yung nagbalik sa ila ayuda. Pero iba, basta hindi nakabalik, kaya basta naurot na gasto, kag wala na sa ilog balik. Las 5:11 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita, dugang nga mga isyo, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan Ipanagtag naman ang ikaduha nga tranche sang ayuda sining Social Amelioration Program. Pero may report kita nga nabaton kahapon nga posible ining ikaduha nga pagpanagtag sang ayuda suno sa report dapat anay nga i-liquidate ang tanan-tanan nga nakabaton sa una nga pagpanagtag sang ayuda. Ang second tranche sang ayuda, 17 milyones ka pamilya ang makabaton, lakip na ang 5 ka milyon ka pamilya sa bilog nga Pilipinas, kag 12 ka milyon ka pamilya sa mga lugar nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine. So, ambot silingon, subong, kinanglan nga ilikidar mo gid ang tanan-tanan sa first tranche. Kaya man, kadamo sang anomalya, kadamo sang kalamalamahan, kadamo sang ginpasakaan kaso, nagganit atong nagdigad nga nauna nga ayuda, ginanita nila ang ginpanagtag. Ti subong ya, ginpasaka ng kaso, posible, ining ginganit nga gamay nga kantidad, dako ini nga balos sa ila sini trabaho kag kahuyanan sa komunidad kag pamilya. Kabay pa, ini ikaduha nga tranche sa pagpanagtag klaro naton ini nga wala na sang anuman nga mga irregularidad nga matabo. Ang magapanagtag sini pangunahan sang DSWD katulad sa siling ni Presidente Rodrigo Duterte ang magabulig, magakumboy sining DSWD amo ang puwersa sa kapulisan kag mga soldado. May leksyon na base na tila ng ginawa sa iban. Amak mo kung madakpan ka pasakaan ka kaso, ibutang ngalan mo da, ilawag, pagkatapos dalos korte, amuning mga kasabakulog na, pilak-bilog ana pasakaan kaso sa bilog ng Pilipinas, kuno pertik na mo. Ang nag-maniobra, bila ko nakakalit sila, niya kalitan tabi ni nga makaganit kita. Ining nagkalatabo, bangod sa ginimo ninyo, araw, ngalan nyo gabandira, pasakaan kamo kaso, kag kon madisgrasya nga madutlan kamo sa kaso, goodbye, trabaho. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka,
malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na sa aton mga utod, labi na gid ining ginakulbaan bala pagikap sa liog da mega bukol sa baga, tumor. Tisang una ya paopera dayon. Ang pagpaopera sini nga balatian okay man. Ang diferensya lang iti may agi gid siya. May pinalian. Pero may ara panugyan.
Sa bag-o subong nga dinag-on, wala na ginapaoperahan sa iba naton nga mga kauturan, kay ginatunaw na lang ini pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Nabantugan ini siya, number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Goiter ka man, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. So, kung may bukol nga magtubo sa lawas, hindi pagpadugaya biyan, tunawa dayon sa Santon Plus Herbal Capsule. Sa nasiling na number 1 subong sa pagpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton kalawasan. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami, dugang nga mga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Mga persona gikan sa Western Visayas nga magsulod sa Bacolod, hindi na pagpaidalom sa swab test kag home quarantine suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Detalye ni Opolki Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, natala na nga magpapanaog si Bacolod Mayor Bing Leonel Diaz ang bag-ong guidelines Action Fred. Ang tini sa ipatuman nga health protocol sa posible pagbalik sang sea travel. Ilabi na Bacolod Iloilo vice versa Action Fred. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcido Familiaran, ang chairman sang Bacolod IATF, ang mga persona nga gikan sa isla sang Panay o kung sa gikan sa Western Visayas nga magsulod sa Bacolod City ang hindi na i-require or ipaidalom sa swab test Action Fred, kag hindi naman kinahanglan nga magpaidalom sa 14-day nga mandatory home quarantine. Ginpahayag man sang Vice Alcalde Action Fred nga ang mga persona naman nga gikan sa Metro Manila o kung sa iban nga lugar nga magabot sa Bacolod City ang ipaidalom sa swab test kag iga-evaluate sang City Health Office kag sang barangay ang ila sinibalay kung bala strikto nga masunod ang home quarantine Action Fred. Suno kay Familiaran, kung hindi strikto nga matuman ang home quarantine ang LSI ang pagdadalon sa isa ka facility quarantine sa Bacolod City. Gingaro naman sang Vice Alcalde nga hindi covers sang sini nga guideline ang mga returning OFW. Nahihilo ta kani, why na swab-swab, why na di protocol na isang DOH kung kuan pakwa problema ni ang Manila gusto tagalam mo so ang aton quarantine centers overwhelmed siya why ka nabutangan si barangay si kapitan kag-upod sa City Health i-evaluate kung ang iya balay safe man lang na ma-isolate siya gated home quarantine siya. Nabatian sa Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic balunggay kag spirulina nga nagapadami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Mas pabaskogon na ang aton nga immune system pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre, tiyo na para mag-switch sa healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Mayara ini sang brushy mushroom extract, mangosteen fruit extract kag vitamin D3. Ang vitamin D3 mga kaaksyon ang ginarecommend sang DOH bangon makabulig pabakod sa aton nga immune system batok sa mga viruses kay iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala. Rank number 3 sa drug watch list ng Talisay, PNP, nadakpan ko no sa buy-bust operation. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May nga-action na Fred kung sako din nagpaday sa illegal nga droga diri syudad sa Bacolod duay man nagapabilin ang mga banwa kag syudad sa probinsya. Kapon sang udto Action Fred dakop maniyo ang isa ka 38 nga lalaki sampurok Sampaguita Barangay Zone 4 syudad sang Talisay. Ang suspitsado ginkilala sa kay Michael Mazo nagapuyo sa nasambit man nga lugar kay gini siya ginakabig yang nga watchlisted kag rank number 3 sa drug personality kag ginakonsideran man nga high value target action na Fred sang Talisay PNP. Nakuha siya sini nga puder ang balor 90,000 pesos sa ginapatihan Shabu plus Action Fred ang 2,300 nga
kwarta ginapatihan na iya sila nga kita kag 500 pesos nga buy bust money. Samtang sa Banwa naman sang Valladolid, isa iya ka babae Reaction Fred nga nagaedad man sang 38 anyos tigayon man nga nadakpan sa buy bust operation dira sa may Purok Tipanan, Barangay Paloma, tinalikdan mga alas 9:43 ang gabi. Suspitsado kilala sa kay Marisa Aguirre, pumuluyo man sa nasambit nga lugar, 70,000 pesos nga balor sa ginapatian siya mo nakuha siya 1,000 ka pesos sa buy bust money. Ini siya karon harapan sa kapulisan kag natala naman nga pagapasakaan sang kaso. Inang balita ini sa Action Brian Morden report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang nagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Uluhang balan tabla ining Evergreen Herbal Capsule, ang epekto sini sa aton lawas nga nagatinlo, nagapabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton kalawasan. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang iya ginadugangan.
Ining Evergreen Herbal Capsule may 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang resulta ya Evergreen Herbal Capsule. May ara turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amarguso gintingob sa isa ka kapsula. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sang vitamina, pareho sang zinc, potassium, calcium, magnesium, vitamin A, C, B, dugangan niya. Amo nang ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ini, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. So, para sa aton ikaayong lawas, proteksyon sa mga balatian, Evergreen Herbal Capsule ang aton gamiton. Mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, 89 ka mga persona ang nakaladakpan this time sa curfew. Hindi ang pagsuksok sa face mask. Kunti nagkaladakpan sa curfew 89 na lakip na diri ang 38 ka mga persona Action Fred nga nagkaladakpan sa downtown na area. Sa Edalom sa Police Station number 1, 38 ang nagkaladakpan. Sa 38 may ara pagkagabi dakpan 10:30 kahampang pasang Pusoy. Dasanday Sheena Montoya, Dante Real Jr., Elizer Sinining, kag Ronald Torres na nakuha sa ila ining 239 pesos nga bet money kag ang baraha kag nagapangatubang man sang kaso sa violation sang Executive Order number 38 ug curfew. Station number 2 Action Predo pulo ang nakaladakpan, Station 4 Siam, Station number 7 25, Station number 8 2 ang nakaladakpan. Sa Station number 9 Action Ped, isa man ka persona ang na biktima o na electrocution bala, Action Ped. Ang kuryente. Kuryente. Ang biktima diriging kilala kay Nico Braille Balcuna, 27 anyos, soltero, kag nagapuyo ni siya sa Purok Fatima 2, Barangay Sumag, diri sa siyudad sa Bacolod. Dead on arrival na sang gidangat sa South Bacolod General Hospital. Matapos nga nakuryente kagabi sa area sang barangay Sumag. Balita kag report sang patrol ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, certified with mangosteen, santons kag stevia. Mawakabuli kagud ma-prevent ang colon kag ginapagwa pa ang hiko sa lawas gud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee may kape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Live. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa
batian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.